Soundcheck. Yes. Okay na. Okay na. Diyos, maray na hapon po. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kan banal na misa. Paki-off o ilaagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pagpicture o pagtext kung bako man importante, urog na sa laog kang Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad asing kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos mabalos po. Let's all rise to start our novena to the Sacred Heart of Jesus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Please kneel. Opening prayer. Divine Jesus, you have said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Behold me kneeling at your feet, filled with a lively faith and confidence in the promises dictated by your Sacred Heart and pronounced by your adorable lips. I come to ask this favor. Silently mention your petitions. To whom can I turn if not to you, whose heart is the source of all graces and merits? Where should I seek if not in the treasure which contains all the riches of your kindness and mercy? Where should I knock if not at the door through which God gives himself to us and through which we go to God? I have recourse to you, Heart of Jesus. In you I find consolation when afflicted, protection when persecuted, strength when burdened with trials, and light in doubt and darkness. Dear Jesus, I firmly believe that you can grant me the grace I implore, even though it should require a miracle. You have only to will it, and my prayer will be granted. I admit that I am most unworthy of your favors, but this is not a reason for me to be discouraged. You are the God of mercy, and you will not refuse a contrite heart. Cast upon me a look of mercy, I beg of you, and your kind heart will find in my miseries and weaknesses a reason for granting my prayer. O Sacred Heart, whatever may be your decision with regard to my request, I will never stop adoring, loving, praising, and serving you. My Jesus, be pleased to accept this, my act of perfect resignation to the decrees of your adorable heart, which I sincerely desire may be fulfilled in and by me and by all your creatures forever. Sacred Heart of Jesus, I know that there is but one thing impossible to you, to be without pity for those who are suffering or in distress. Look upon me, I beg of you, dear Jesus, and grant me the grace for which I humbly implore you. Through the Immaculate Heart of your most sorrowful Mother, you have entrusted me to her as her child, and her prayers are all powerful with you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Immaculate Heart of Mary, Pray for us. act of consecration to the Most Sacred Heart of Jesus. Jesus, my Lord, to you I offer up and consecrate my heart. Take it, my Jesus, and make it worthy of your majesty. Banish from it all that is offensive to you. Fill it with the virtues that will make it pleasing, and all-consuming fire of your love within my cold heart. Have my heart hidden within yours, and near to your mother's heart. I wish to be yours forever. For well I know that in heaven and on earth there is nothing like you. Amen.
Most Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Most Sacred Heart of Jesus, We trust in you. Most Sacred Heart of Jesus. Make our hearts like unto yours. Prayer to the Sacred Heart of Jesus for the family. O Lord, I pray that in my home, peace, quiet, and well-being may prevail under the shadow of your holy mantle. Bless and protect, O Lord, my endeavors, my enterprises, and all those who depend on me, and everything that I long for and desire. Banish from my mind and my heart false ideas and evil sentiments. Infuse in me a love of my neighbor, and grant me the means to help him. Give me resignation and fortitude of spirit in time of adversity, so that I may rise above the contradictions of life. Guide and protect, O Lord, my own, who are exposed to the dangers and contingencies of the world. Do not forget, O my Jesus, our loved ones, with whom we were united in life, and whose departure from this earth caused us sorrow. At the same time, consoled by the thought that because they remained faithful to you, you did not abandon them at the hour of death. Have pity on them, O Lord, and bring them to eternal glory in heaven. Amen. Concluding prayer. Almighty and eternal God, look upon the heart of your most beloved Son, and upon the praise and satisfaction which he offers you in the name of sinners, and to those who implore your mercy. In your great goodness, grant forgiveness in the name of Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mangangangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan na nag-aantabay, kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Dei kami naging marhay na paraataman, kan sa imong linalang. Daimi nasabotan asin na utob, an sa imong kabutan, na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan samong mga salang gibo, asin ngunyan, namamatayan mina an padusang balik, kan samong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran, kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo samong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Isabay man yato sa satuyang mga pamiibi ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat, dulot ni Mr. and Mrs. Christine Sincero, ni Hannah Pitero, for birthday blessing ni Diego Locsin. Pasasalamat ni Cyril Ann A. Salcedo, ni Sam Nunez and family, ni Aida de la Rosa and family, ni Leo and Cynthia Ramos,
ni Syra May Monasterial, ni Ofelia B. Agripa, asin kan Arienda family ni Arlie. Special na mga kahagadan, tulot ni Hannah Pitero, for successful board exam of Andre Molina kan Molina family. Special na kahagadan ni Sheila M. Adamos, for fast healing recovery of Jessica Sestina ni John Sestina, for early recovery of Pipita ni Debbie Ronio. Asin special man na kahagadan ni Ruel and Arlene Dawal Almasco. Asin para sa kapahingalo ang kan mga minasunod na kalag. Ki Jessica asin Efren kan Sarsale family, ki Rodrigo kan Marciales family, ki Edwin ni Tony D. and family, ki Enrique asin Lydia ni Filipina Narvaez, ki Robert ni Aida de la Rosa and family, ki William kan Enaje family, ki Norberto ni Michael Mendez, ki Antonio Sr. ni Maria Corazon Ante, ki Solomon ni kan Bakliktar family, ki Emma and All Souls ni kan Concepcion and Austria family, ki Jason Matthew ni Gladys Gobres and Blance family, ki Eduardo ni Maribel Ranyola, asin ki Eduardo hale sa DSJ. Sa giraray, mga tugang ko ki Kristo, Diyos marhay na hapon po sa Indugabos. Ngunyan iyo an primer biyernes kan bulan nin Enero. Tinatawan niya to nin onra ang Matindog puan, Gabos. Unay niya tuan sa tuyang Santa Misa sa ngaran ka Ama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Yesu Kristong kagurang nanta, an pagkamot kang Diyos, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa Indugabos. Asin sa imong espiritu. Maray na hapon sa Indugabos, mga tugang. Maray na hapon man po, Padre. Ako untaan sa tuyang mga kasalan, nga ni magkaniw kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita Gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tadagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kababayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa Gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kaguragdag ta Diyos. Maherak balugod sa to ang Diyos na makakamhan na sin makapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay dadaying kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahirako. Mamibi kita. O Diyos na nagmukna kan kaligtasan ng katawuhan, sa pagkanitaw kan sa imong tataramon, tauan sa imong banwaan ang pagkaherak na sa indang hinahagad, tanganingan Gabos makaaram na ding ibang ngaran na dapat apudon, kundi ang ngaran kan bugtong mong aki, siya na kay mong nabubuhay as si dagahade, kasaro kan Espiritu Santo,
Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon, hinanyugan niya to ang enot na babasahon. Pagbasa, ginuno sa enot na surat ni San Juan. Aram nindo na matanos ang Diyos, kaya dapat nindong maaraman na ang si Isay man na nabubuhay nin matanos, aki nin Diyos. Isip-isipan nindo ang pagkamuot na iwinaras nin Ama sa sato. Tinutugutan niya kitang pag-apodo na mga aki nin Diyos. Asin iyo iyan kita. Hulitaan kinakban, habo na magmidbid sa Diyos, daiman minamidbid sa to. Mga orog na namumutan, ngunyan kita mga aki na nin Diyos. Alagad kung magiging ano kita sa maabot na panahon, daipa ipinahayag. An aram niya to iyo na kung ipahayag, kita magiging arog sa iya. Hulita mahihiling ta siya kung si Isay talaga siya. An si Isay man na igwakan siring na paglaom, dapat na magpakalinig, dapat na maging malinig arog ki Kristo. Ang nagkakasala, naglalapas kan tugon, hulitaan kasalan sarong paglapas kan tugon. Ngunyan aram nindo na siya napadigdi sa pagpara kan kasalan, asin sa saiya mayo nin kasalan. Ang nabubuhay sa Diyos, dai nagkakasala, asin ang nagkakasala, dai nakahiling o dai nakamidbid sa iya. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Nahiling kan gabos na puro nindaga ang kapangyarihan nin Diyos. Nahiling kang gabos na puro nindaga ang kapangyarihan nin Diyos. Bagong awit awiton sa kagurangnan, hulita guminibo siya nin mga ngangalasan. Sa sadiri niyang kusog, asin banal na takyag, nakamta niya ang kapangganahan. Nahiling kang gabos na puro nindaga ang kapangyarihan nin Diyos. Ang gabos na puro nindaga, nakahiling, kanakaligtasan nin sa tuyang Diyos. Mag-awit nin maugma ang gabos sa daga, umawon siya sa mga awit, asin kurahaw nin kaugmahan. Nahiling kang gabos na puro nindaga ang kapangyarihan nin Diyos. Mag-awit nin pag-omaw sa kagurangnan, mag-awit sa tugtog kan arpa. Patanugon ang trompeta asin ang hamudyong, maugmang magkurahaw sa kagurangnan na sa tuyang hade. Nahiling kang gabos na puro nindaga ang kapangyarihan nin Diyos. Ang pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. Gagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukiyaw kan Ebanghelyo, sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan masunod na aldaw, pagkahiling na si Jesus nagdadangadang, si Juan nagsabi, "Uya ang kordero nin Diyos, uya nagpapara kan kasalanin kinakban. Inian sa kuyang ipinamidbid. An madatong kasunod ko, mangingenotan sako, hulita siya enot sako. Day ko siya midbid kay ito, alagad ang pagkamidbid sa iya sa Israel. Uya ko digdi, nagbubunyag sa tubig. Nagsabi pa si Juan, nahiling ko ang Espiritu naghilig-hali sa langit,
siring sa lampati asin tuminugdon sa iya. Di ko siya midbid. Ang nagsugo sako na magbunyag sa tubig, nagsabi sako, an mahiling mo na sa iya maghilig asin tumugdon ang Espiritu, siya ang mabunyag sa Espiritu Santo. Nahiling ko asin saksi ako na ini iyo ang aki nin Diyos. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na hapon sa Indogabos mga tugang, ngunya na aldaw, pinagsaselebrar niya to ang First Friday na sa tuyang pagdebosyon. And at the same time, iyuman ngunyan ang kapiestahan, pagrumdom sa kaurog kabanal na ngaran ni Jesus or Holy Name of Jesus. Sa pagpapadagos kan sa tuyang selebrasyon kay ning Christmas season, pinagpapagirumdom kita kung paano nagbago ang mga bagay-bagay sa tuyang kinaban, resulta kan pagiging tao kan sa tuyang kagurangnan. Asin ang pinakadakula na pagbabago, iyo ang paagi kung paano kita makipag-relate sa mahal na Diyos. Ninhuli tatunay mananggad, nagin kitang mga aki kan Diyos. Iyo ini ang pinagpapara ulit-ulit na dadangog nyatok pun pakang mga nakaaging aldaw ni San Juan Evangelista. Nakita mga adopted children of God. Bako sana na pinagtauan kita kan mahal na Diyos nin buhay, kundi pinagheras niya an sa iyang Diyos non na buhay sa satuya. Ano ang but sabihon kay ini? Ang but sabihon kita tunay mananggad na mga aki kan Diyos by God's act of adopting us. Siguro ining kapanuan kan konsepto kan pagiging aki kan Diyos, di pa niya to masasabutan sa ngunyan. Pero pinagsasabihan kita ni Juan Evangelista na dapat di kita makalingaw kay ining realidad na ini. Nakita parte kan pamilya kan mahal na Diyos. Pero sa giraray, bako sa ini gabos privilege. Igwadyanin pagsugo, igwadyanin responsibilidad. Asin ano ang responsibilidad na ini, kinakipuhan niya to na arugon si Jesucristo na sa tuyang tugang. Sa madaling sabi, sa pagparaulit-ulit ni Juan Evangelista, kinakipuhan na maging kitang dayupot, sa paagi ng pagiging malinig, asin mantaling ka sa pagkakasala. Ang pagiging malinig actually implies striving to be as good and perfect as our Lord and brother, Jesus Christ. Igwaman ining konsepto na ini, nin kahulugan na paglilinig, asin making us just. It is not simply, this is a reminder that it is not simply our own doing, but it allows the Lord to cleanse us and make us more like Himself. Yaon dyan permi ang role kan grasya, kan mahal na Diyos. Pagabot niya to sa Ebanghelyo, pinagpapagirumdum kong nyata, tanamundag si Jesucristo. Asin ano ang rason kan sa iyong pagkamundag, iyo tanganing hiawas kita sa satuyang pagkakasala. Maski na nga ni baga si Juan Bautista, asin man si Jesucristo, mga relatives, pwede sa puntong inikan buhay ni San Juan, di niya pa na sasabutan na si Jesucristo iyo ang Mesiyas. Pero pinagpepreparar niya na sa mga tao tanganing mamidbidan ining kordero kang Diyos. As sinsiring kay Juan Bautista, minsan kitaman, we are not fully aware of who is Jesus sa satuyang buhay. Aram niya to siguro sa konsepto na si Jesucristo iyo para ligtas, na siya ang naghahali sa tuya sa pagkakasala. Pero iba man ito, napakasabot kaysa sa tuya
na pangurual daw na pagkabuhay. Meaning, our actions do not always reflect God's presence in our lives. Tama, we should be happy that in the most real sense of the word, we are children of God. Tatunay man ang God, mga aki kita kan Diyos. By the way, that is the whole purpose of Jesus becoming born as a human. Gusto ni Jesucristo na maging niya kitang tugang. Ginibo niyang posible na kita maging niyang mga tugang. So sa girarayaon ang responsibilidad na mabuhay siring sa mga aki kan Diyos. And one way of doing this, of achieving this, is to keep our eyes focused on Jesus and realize that God is indeed our Father. Saro sa mga pinagsasabi na praktikal na paagi, tanganing gibuhon niya to ini, iyon na iproklaman niya to an marhay na bareta sa gabos na tawo na sa tuyang nasasabatan. Madali unsa nang matapos ining Christmas season, asin pagkatapos kay ining Pasko, ining panahon kan Pasko, kinakaipuhan pa man giaray na danay kita na magbalangibog kan marhay na bareta. Kinakaipuhan nyato na magtalubo an sa tuyang relasyon kay Jesucristo. Asin siring man kay Juan Bautista, kinakaipuhan nyato na maging aware sa pagpapasabong kang Espiritu Santo. Siring kay Juan Bautista, dapat magturo man kita sa satuyang kagurangnan. Asin magigibo ta iyan sa paagi kung paano kita nagsasabuhay kan sa tuyang pagtubod. Agado niya to sa Santa Misang ini that we become heralds of the presence of God among us. Lalong-lalo na sa satuyang mga pinagtataram asin pinagigibo arual daw. Amen. Joyful and triumphant, O coming, O Christ to Bethlehem. Come and behold Him, born the King of angels. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him, Christ Lord. Magpamibikaw mga tugang tanganingan sako asinan sa indong atang mako malugod kan Dios sa mga makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayang kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kaming nagdudulot kan mga atang kan sa imong pagkamatinao, na siring na nagtao ka kan nakakaligtas na ngaran kay Kristo, na makinuyog-kuyog sagod sa kagadanan, warasan man sa mo na pakusugon kan sa iyang kabagsikan, huli kay Kristo sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. nitaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamahadading kasagkoran. Huli kan misteryo kan tataramo na nanilaman, an bagong liwanag kan sa imong kamurawayan nagtingraw sa mga mata kan sa mong isip. Tanganing sa samong pagmidbid sa Diyos na nahihiling, sa pagkamot mabihag niya kami sa mga day nahihiling. Kaya kaiba kan mga angeles sa sinarkangheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones,
Asin kay bakan gabos na langit no naukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Diyos di manaupo, ang langit asinagaw, anuman sa imong kamurawayan. Hosana sa langit tasan, wala nang naninanigi sa ngalan ng Kagurangnan, ikanagadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kay ining mga atang namimipi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sa God sa pasyon, nagwa siya ning tinapay asin pagpasalamat binaakini, asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin bagakan kay ni, tainian sa kuyang hawak, day dudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin maginom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, hindi pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagagadan asin pagabuhay liwat nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo, na bagatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagkikimahera kaming nagarang, na kami nagpapakidabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsalaroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Virgen ni Nakang Diyos, kaiba ni San Jose, ang sayang mabinion na esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaitupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon.
Katukduan ka mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Aman Mo mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ansa mong kakanon sa aral daw, itao mo sa muya, ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin na kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya muan katoninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan mogmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ikay nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan ni tinato ko sa indo, hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin bapagkanigwa na siya patuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ikay nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kita kantanda nin katuninongan. Peace be with you po. Mga tugang uyan, kordero kan Diyos, Jesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na manginapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. From
Mamibi kita. Kagurangdan ani na akong sakripisyo na sa mong dinulot sa imong kadakulaan, bantang nagtataong galang sa ngaran ni Kristo, urog kagaos na magwaras kan sa imong grasya sa mo, tanganing magugma kami nan sa mong ngaran sa langit nakasurat man, huli ki Kristo sa mong kagurangdan. Amen. An kagurangdan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.